Matai simani pas ordai 44 ni 46. Piaba ang norokno okok saw. Norokni kena ari rokno hamjakti. Norokno srainai rokno hamari ruti norokno naslinai rokni kaham khlaidi. Norokni hamya khlainai rokni bagui te satok nai rokni bagui suri sandi. Tuno tabo kramahuni saha. Piaba ang norokno okok saw ni saw. Kaito chuno kok saw. Norokni kena ari rokno hamjakti. Chini je naslinai chuno je hamya sanai borokno hamjakti hini saw. Norokno srainai rokno hamari ruti je chuno srainai rokno borokno tama hamari mane example hel rok khaidi himani rok ongkha. Norokno naslinai rokno kaham khlaidi chuno naslinai borokno kaham khlaina naidi borokno kok hamya sanai jora thanglo kaham phurknani bagui borokno chaitokti himani ongkha. Norokni hamya khlainai rokni bagui te satoknai rokni bagui suri sandi jino je satoknai je chuno nanakoten hinai borokno tama han borokno hingke jeng kaitoni thani surina nango borok hamyani bagui kuno siani bagui shaitan bai amjok pani bagui abu hai rok ongmani bagui borokni bagui surina nango hinai je kaitor samani ongkha. Norokno hamjaknai rokno sibi norok hamjakkhe kaitor tamo ongui norokno sokarnai je jeng hamjaknai borokno hamjago hingke kaitor bai ke jono sokarnai hini sawo kaitor hingke o sangsaro beba bini busarok kebo bairani kwrui bini bagui bini basa joto hamjaklai ongnan bagui bo nugo gana kwrui joto bebak bini mokolo baksa hinai jeng elembak ro nugo bini bagui irebo sawo thikkai jeng hamjaknai borokno simin hamjakkhe kaitor hamari riya hini sawo tesrumnai rokbo abo tui hamjak laibla tesrumnai rokbo abo hai hamjak layo hini sawo agio age tesrumnai rok pharse rok tongnai borokbo borokni hamjak nai simin borok hamjago ke tai borok rok kwbangma tongnai rok hingke nasio abo hai ke hamjak ke hingke ongya hwnoi kaitor samani.